Aw, necktie tuah dan i hngawng in kan tuah ciamco hi a harsa zet i kei tla cu ka thiam thei lo i, na kawng cawn par ihsin tuah thei dan. Hi ka kawng kehlam a si i, a zik tawkah kawng thuai lam in na kan thul ding i, cule a zik lam hi thuai ah, cule tum lam sawn hi tlun ta a si ding i, a zik lam hi khap khat hrawng in tlangpi thu in khap khat hrawng hi tawk vel i tlangpi thu in a tumnak a zik lam kan la ding i, cumi kha hi lamah kan vun vet ding i hi lamah. Aw. Kan vet ding i cule hinah hi lamah kan ret ding i cui si in thuai ah a sung in, a sungah na kan luh ding. Cule hi lamah kan fehter lala ding, hi lamah kan fehter ding i, hitu lam hmaisa i kan feh, kan hi ti lamah kan feh sal ding. Cuihsin hinah a tlun lamah kan feh ding i, tlun lam ihsin kan thul ding i, cuihsin hinah lamah kan rak luh lala ding. Cuihsin hinah a sungah kan luh ding i, cule tawk ong ah, ong sungah kan run thul ding, kan dir ding. Ti ci ahi si. Tlangpi thu in nak sau deuh duh in nak sau deuh ka la ngai. Sam lo lo. Hngawng ti tuai ṭa mit in hmu thei lo tikah a buaithlak zet i min sin tla har i kawng par i tuah le kha olsam zet.